Leiset a mitchon um jeng jongleng, leiset a hoina ho mu hijongleng, huhhingpu aumna mun kalhun tengle, mitcho um talou ding, Jerusalem a chun. Kipah la kasah ding, Hallelujah tia, o kangah lel sana khopi nom chu. Huhhingpu vahchoina la ngai kasah ding, mitcho um talou ding, Jerusalem a chun. Hinlelna ijat in tam jeng jongle, khut le keng bomna mong um jeng jongle, huhhingpu aumna mun kalhun tengle, khut keng bom um talou ding, Jerusalem a chun. Kipah la kasah ding, Hallelujah tia, o kangah lel sana khopi nom chu. Huhhingpu aumna la ngai kasah ding, mitcho um talou ding, Jerusalem a chun. Katahsa alhinglel um jeng jongle, kamaivah ni le asang na vah jing ding. Chu ami thengte toh kakimuto ding, thina leiset gam hi ngaita lou ding keima. Kipah la kasah ding, Hallelujah tia, o kangah lel sana khopi nom chu. Huhhingpu vahchoina la ngai kasah ding, mitcho um talou ding, Jerusalem a chun. Kipah la kasah ding, Hallelujah tia, o kangah lel sana khopi nom chu. Huhhingpu vahchoina la ngai kasah ding, mitcho um talou ding, Jerusalem a chun mitcho um talou ding, Jerusalem a chun. Amen. Ahi e, mitcho um talou ding, Jerusalem a chun. Loupina Pakai chang tahen. Amen. Angaiya nave ho jouse Pathen in phatthei naboh. Kakipah e, tunia jong tahsa damsel a hiche ka YouTube channel a ikimuto thei kit jal uvin, amasapen in Pathen thangvahna kahin pen. Ka umna mun hi Tuinom ahin. Hiva hi Evangelist Boinu in amopohna a Pakai in angailut pen ho kiti ministry a, meithai, pagong, chaga ahilouleh mitcho elbai ti ho amopohna mun ahin, hiva hin tuhin Thangneo chule ama hi Boithang. Boithang. Amani hin music ajil lhon ahin, khonunga jong hitia chu amaho jal a Pathen loupina imu diu kinepna aumin, ajil lai lhon ahi jeh in taona ngaichat jong kahin phonpeh in, spec akibe lhon in, nahet khel lou diuva chu amani khomu lou ahi lhon in, amaho toh hin ka umkhom le nom kasah ji thu jong kana sei jin, tunin jong ahithei le Zion khopi kahin sahdoh diu jong hi lhungkei a nei ngaipi diuvin kahin tem uvin, hichu kathip man u hilouvin, kingailut vetsahna live a kahin bol diu hi, eina ngaipi uvo. Hai, music bol o. Jerusalem thah khopi nom chu, Zion chate tulai alenna, lungkal kangah lel Zion khopi. O chu gam lopi dan kangaito le, mun in um talou Zion khopi nom lhaisate lenna. Kelngoi nang chu avah jing jing e. Kangai gam nom a golngaite chun, hiche leiset hi ngai talouvin, sun le jan in avahchoi jing ui. Sangkal kangah lel Zion lang hi. O chu gam lopi dan kangaito le, mun in um talou Zion khopi nom lhaisate lenna. Kelngoi nang chu avah jing jing e. Lou ding o kahinkho hi. Honsot khopi Zion kalhun teng, Hiche leiset hi ngai talouvin, sun le jan in avahchoi jing uvin. Sahkal ka ngalel Zion lang ei. O chu gam lou dan ka ngaito le, muthim um talou Zion khopi nom tah chate lena. Kelngoi nou chu avah jing jing e. Ka galdot jing ka lungtup gam chu. Ka galdot jing ka lungtup gam chu. Amen. Sun le jan in ken ka ngai ngai jing. Ka vang thei him him poi ka ngaina. Ka vang thei him him poi ka ngaina. Phaichim pong nge kin Zion khopi. O chu gam lou ding dan ka ngaito le, muthim um talou Zion khopi nom tah chate lena. Kelngoi nou chu avah jing jing e. Kelngoi nou chu avah jing jing e. Ana khongai nalai in lang, ka video hi chomkhat ana vet tadin, ka lung nachim louna neo khat aum nalai. Nangni ka Boithang toh kihou nge na. Boithang nei na na. Boithang ahin ama hi, ajoin jong akiphong tan, Saikho a pat ahin. Mitcho ho a kona kahet nom ti chu, kei jong hi kagel jin chomkhat chu, khomu louvin kana um in. Kei jong chu kamu lou ti chu mu lou pumpang chu hilouvin, halkhat khat bou kamu na a chun, ijat ham khat in kajinu chu kana ngaicha lheh jingin. Aman ijakai eibolpeh ding dinmun ahung um chun. Tuhin kei boina sanga chungnung jo kiti mai le, pungmu a mu talou ahiuvin. Hichun akamchang a pat hin, Boithang kamchang a pat hin, jinei ding chungchang hi, amani jong, ama jong gollhang ahi nalai in. Hichun, jinei ding chungchang hi, thudoh dan jong kahepon, ama in, jinei le aphat ding dan. Ahilouleh, jinei ding hi angaichat ham, ji neinom ham, aneinom lou ham, ipi ham, ama konin ahoulimna hi, chomkhat ngai leu hen kati ahi na. Boithang. Kipa umin, i u Thanchai in eidoh hi keiho dinga jong hi. Hiche practical a nakibol, nakitoh theilou vanga hi theory beh a hi kisei henlang kilungmonpi jong kiti jongle. Keiho le keiho amulou le amulou mama kakihoulim tailou chu upai dang umlou. Hin tuni u Thanchai in eidoh hi kipa um mama in, aman adoh kalval a jong kansei tamjo maithei ahi, ajeh chu kipa jal a. Hinge keiho hin tahsa hina chu lhingdal khat kahi jeng tah vang uva chun panpi kangaicha uvin, panpi chu ipi ham hung kiti teng le chun, kei hin ka u ijat aumin, ahilou le kanu kapa ka insung mi ijat um lheh jongle mihem hinkho seithei lou ahin. Ahilou le insung khat na insung khat hung kiti teng le jong chun, inu ipa kiti jeng vanga chu, ahilou le ipenpi ti jeng vanga chu, eingailutna chu, eilhingpoi kiti nahipon eingailutna chu, khonung pen eingailutna uvin tin. Hijongle langsanga hi hung kiti teng, ji hung kiti teng le hin tile chun, i u toh ei vang chu tahsa chom kihi jeng ta jongle, i ji toh ei hung kiti teng chun Bible in aseina vang chu tahsa khat bou kihi ahi. Ahi. Ajeh chu tahsa khat panpina chu akingai mama jeng in. Tahsa khat panpina kingaichatna. Khut jeh na tuibel kadei banga kadop theilou khat chu, khat in hung dop peh sanga kakhut ni lang toh a kadop ma kadei banga kidop thei jo ding ahi. Chubanga chu tahsa mama kiti le, i ji inei a, i ji mama ipanpi chu kingaicha lheh jeng in. Ahivangin kisei banga, mite hin agel ji teng le, khomu khat toh khomu khat akichen ahile, ani nuna khat in jakhat na toh, khat in jakhat na toh le, Agom 10 a 200 nikhat a tohdoh ahi. Ahile keiho toh hung kicheng ding ho vang hin, ami hina lunggel a chun lungset mel eipu jongle hinkhompi ding anti ji teng leu, ama kajen ding ham ahiloule neh ding kalo ding ham ti gel leu jong mi um jin. Ahi chu amaho jong tahsa mihem hi jeh a gel lou theilou a gel lou hina. Hina chu boi thang na chia chu langkhat a sei dinga chu ipi tulai a hi, iti ham achuti vanga chu 50-50 tabang, ipi ham 100-100 tabang a amani alolhin hon lou na. Numeinu joina jipa va jong tamtah um ahi bouve ti langa chu igel le chu. Chu jong chu tamtah um intin. Ahin keiho vang hin gasei jing dinga ji nei le ven kajinu vang hi keiho le keiho tahsa sanga jong kangailut joh diu ahi. Ahi. Ajeh chu ipi ham tile, keiho hi Pathen in kakhomuna hi alahmang hi ei engbolnau hipon, ama loupina kiphonna dinga eilahmang diu jong hintin. Ahin neo a kona pendol a kona khomu lou tampi um jing ta jongle ven, khonung jouva, khohet jouva Pathen mina hung kipedoh a, ken ama seba bol ngeita hung kipedoh chu Pathen in katahsa mit ladoh sanga hoijo le phajo mit eipeh kit u hita kagel diu ahi. Amen. Mihem khat in amina nen alut tengle chu nen chu hahsa lheh jongle akithai doh in. Nen umlou teng nen chu asulut pon, ajeh chu amit angailut jeh in. Chubanga chu keihon jong kajiu chu kamit bang banga kangailut uva. Keihon jong hita chu, tahsa hina a kithopina, ahiloule an hon tui don, athudan a chun tekah nan sei jing utin. Thingtang pi imacha kithopi jou hih jongle vang, lunggel a kona um, lungsetna le ngailutna lhingset vang chu kapeh thei diu ahi. Acha. Chuchu hi aloupi pen na. Chuchu chu aloupi pen na. Min, alungsetna pi kala ipi ham achungnung ding na. Chuvang chu ahi na. Igel sang uva hi amaho hin, iti sei ding, kisom lhokpi, ti khat pum khat ahipi ding chu angaichat dan u hi akimu thei in, isei bangin, inam sunga hin, minu tamtah akap in, mipa junom sanom, hitia hin khomanga, minu hi aji hingna sana jong meithai tabanga um a um in. Amaho chu Pathen natong ahi kimu ti theilou maithei na. Ahin, tua naho vang chu, nahon nasisah uva le vang chun, Pathen natong mong hi dingin aum in na. Atulai hi mi sapte ho hi lunglen in tin na. Khut le keng umlou jongle na. Min ajut thei in tin. Eiho hi ilungneo u ti ding ham na. Hiti ho vang hi ana sam jin na. Hijongle Boithang in ana seitan. Koi tabang chun alungset a ngailut ahile chun, aman alungsetna peh sanga sangjo pinom a um ahiuve ti hi imu chen uvin, ikipapi uvin. Koi tabang nungah lunglen um u jongle contact number jong kinei ahi na nakhoh poi. Kipa umin tunin jong hiche inmun kaga lutna a mitcho ho a um ji nei nomna hi ichan gei hi ding ham ti hi ken jong kana het nom khat ana hi jeh in, phat ni kana sot jep uvin, nei ngaidam un lang, ihethem tauvin aji nei nom dan ho. Kakipah in avelin, nei vet hungpi jeh in nachunga kipa thu kaseiyin, damsel a kimuto kah lai seuvin nabonchauvin, sun tin chibai, jan tin mangpha. Mangpha.